Ua cas ne? Mus tsev, mus zaum hauv tsev tos es ib ntsis nws los, ib ntsis yuav tsaus ntuj ces nws los, nws mus xyuas nplej ib pliag ces nws los xwb. Kuv tuaj mus nram nroog tuaj, tuaj txhob txwm tuaj ntsib cas tsis ntsib thiab ne yog. Ib ntsis nws yeej yuav los los mas, mus tsev. Me Nkauj Cua, mus tsev, mus los hauv tsev mus muab dej rau txiv ntxawm haus os. Txiv ntxawm mus hauv tsev, mus zaum hauv tsev tos koj txiv. Koj niam, koj niam, koj niam, leej twg tuaj coj lub tsheb zoo nkauj tuaj nrhiav peb ua tub ne? Koj txiv koj los, es kwv ntxawg no na, koj tus phooj ywg thaum ub uas neb nyob ua ke no na. Kwv ntxawg twg ne yog? Kwv ntxawg thaum ub es neb ua phooj ywg zoo zoo es nws lub tsev nyob ntawm peb tog tsev no na, koj txiv es koj tsis nco qab nws los? Os, phooj ywg, laus tas tuaj nej no es mam li sib ntsib yog. Ua cas kuv tsis nco qab koj lawm? Koj tsis nco qab kuv lawm ntag. Kuv nco qab koj yog leej twg ne? Kuv twb yog Ntxawg ne. Koj yog kwv Ntxawg ne yog? Ces yog kuv kawg lawm. Ub zaum, ub zaum, ub mam tham. Caw phooj ywg, caw noj tau. Noj ywj siab ntag na. Phooj ywg, nag hmo koj tsis nco qab kuv lawm puas yog? Ntev tag npaum no es kuv thiaj zeem tsis tau koj los mas. Kuv los ib yam nkaus. Yog koj lub tsev tsis nyob qhov qub ces kuv yeej nrhiav tsis tau koj thiab os. Yog wb sib ntsib tom tej kev ces yeej tsis paub li os. Yog tiag mas, koj mus nyob nram nroog es koj tau zoo noj tau zoo hnav lawm es koj hluas thiab tseem tsog, ho ntawm kuv ces tseem laus thiab phem tshaj dua qhov qub lawm os. Os, txhob hais li ko phooj ywg. Zoo qhov tias tseem muaj txoj sia nyob rov tau tuaj sib ntsib sib pom li no ces zoo kawg nkaus li lawm os phooj ywg. Noj ntag phooj ywg. Caw phooj ywg, caw noj tau ywj siab ntag na. Txiv, txiv ntxawm neb noj txiv os. Noj txiv phooj ywg. Tau lawm, tau lawm, kuv mam noj tej zaub iab thiab tej mov uas kuv noj tau ntawd xwb. Tej yam qab qab zib thiab tej daw daw ntsev ntawd kuv noj tsis tau, vim tias kuv mob ntshav qab zib. Tseem hluas thiab khov kho li koj es, koj hais tias koj noj tsis tau yog li cas? Kuj tsis zoo raws li lub siab xav. Ntuj muab kev nplua nuj rau kuv los tseem hu kev mob nkeeg los rau kuv thiab. Tej tug yuag tshuav pob txha xwb, tseem noj tej txiv hmab txiv ntoo no mus yug nws lub cev, ua rau nws lub cev kom muaj zog. Ua li cas koj tseem tias noj tsis tau thiab no mas? Tab sis kws kho mob tsis pub kuv noj kom kuv caiv no na. Yog koj tsis noj nyem no ces kws kho mob yuav tsis pub koj noj kom mus txog hnub tuag li os. Ua li kiag, noj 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 noj. Kuv tsis nco qab xav li koj hais li lawm na. Yog hais tias kuv tsis tuaj ntsib nej ces kuv tsis tau noj tej no li os. Ncaim ntev thiab tsis ntev los koj ncaim lawm kuv mam cog tej txiv hmab txiv ntoo no lawm. Yog, saib twb tau coj los noj lawm ne. Koj tej txiv hmab txiv ntoo thiab zaub mov los kuj qab, koj tej lus los kuj tseem hais sov siab li qub. Ob, tej zaub mov no qab kawg li yog. Tej zaub mov no kuv tus me ntxhais ua xwb los mas. Koj tus ntxhais txawj ua zaub mov qab kawg nkaus li na. Me ntxhais, nqa cov txiv tom ko los ntxiv rau koj txiv thiab txiv ntxawm nkawd noj. Noj nqaij kwv ntxawg. Tau lawm, kuv noj mas muab kuv. Noj, noj txiv kwv ntxawg. Noj, noj. Kav tsij noj caw ywj siab ntag na. Os, koj tus me ntxhais no mas paub qab paub num thiab txawj tiam qhua kawg na. Yog thiab los mas, txawm kuv yug tau ib tug nyuag xwb los nws kuj ua tau rau kuv zoo siab kawg li. Tsis tau nug es koj muaj tsawg tus me nyuam lawm na? Kuv muaj ob tug ntxhais yaus ntxiv rau tus tub hlob kuv muaj peb leeg os. Ua li los es lawv puas tau muaj cuab yig os? Qhov no ntag qhov uas kuv nyuaj siab kuv thiaj tuaj txog ntawm tej no na. Phooj ywg, koj twb muaj ib puas tsav yam lawm es koj tseem nyuaj siab dab tsi? Koj pom kuv hnav zoo muaj tsheb caij koj txawm xav hais tias kuv muaj txoj hmoo zoo lawm no los? Phooj ywg, peb ua neej nyob pem yaj sab txawm peb txom nyem kev noj hnav txaj chaw pw los peb tsis txom nyem siab ntsws li no. Vim kuv coj poj niam me nyuam mus nyob nrog mab nrog suav mus pom lwm haiv neeg txoj kev vam meej thiaj li ua rau lawv tsis mloog kuv qhuab kuv qhia. Tej no ntag lub neej thiaj tsis raws li siab xav, yog li ntawd lub neej sov siab thiaj tsis yog lub neej nram nroog. Yog muab hais mas nws zoo li yias dej kub dej npau xwb. Yog li tseem tshuav dab tsi kuj qhia pub rau kuv paub. Phooj ywg, kuv xav thov ib yam ntawm koj, koj puas kam muab pub rau kuv tau? Tau kawg los mas phooj ywg, kuv lub tsev no leej twg tuaj thov dab tsi los kuv yeej tsis pub nws rov tes dawb tes npliag rov qab li. Koj yog kuv tus kwv ntxawg lawm, koj xav tau dab tsi koj yeej meem hais los kuv yeej yuav muab rau koj xwb. Kev phooj ywg, koj txhob me siab, kuv tseem muaj txoj sia, kuv tseem yog tus neeg qub. Yog li ntawd ces neb txhob xav li cas es kuv xav thov neb tus ntxhais mus ua kuv tus nyab os. Neb pheej xav dab tsi na? Kuv xav kom neb txhob yig thiab tsis txhob xav li cas es neb cia li muab neb tus me ntxhais rau kuv coj mus ua kuv tus me nyab kom ua rau kuv lub vaj lub tsev thiab cov neeg rov qab los sib sau nyob ua ke kom muaj kev sov siab li yav tas los. Kav liam os mog, peb ua lub neej Hmoob nyob pem yaj sab, peb ua lub neej Hmoob txom txom nyem xwb es tsam peb ua tshoob tsis tau nrog koj. Tsis tag li ntawd los ob tug me nyuam twb tsis tau sib pom dua li, xyov ob tug me nyuam puas yuav sib nyiam os, xyov puas yuav ua tau neej ua ke os. Niam tij, ua cas koj hais li ntawd mas? Kuv twb tsis xav txog tej kev nplua nuj muaj txiag ntawd li os, neb los tsis txhob xav li ntawd. Vim tias tej kev nplua nuj muaj txiag ntawd nws yeej txiav tsis tau peb txoj kev sib hlub thiab kev phooj ywg sib txheeb sib raug zoo. Tsuas yog neb kam neb tus me ntxhais rau kuv mus ua kuv tus nyab xwb. Phooj ywg, koj hais tag lus nrho lawm ces kuv los yug tau ib tug me ntxhais ntawd xwb. Kuv kuj tsis xav pub kom nws mus tau lub neej txom nyem thiab. Tsuav yog koj coj mus tsis pub kom txom nyem thiab poob lub kua muag xwb ces kuv yeej tsis me siab lawm os. Yog li ntawd txhais tau hais tias neb kam lawm ces kuv yuav maj mus tsev mus npaj mej koob tuaj ua tshoob thiab coj kuv tus me tub tuaj tos nyab ntag lauj.